Tjörn. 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 Sína. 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 Fela. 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 Viðgerð. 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 Könguló. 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 Tröst. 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 Þjófur. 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 Tannkrem. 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 Pakki. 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 Nefna. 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 Tjörn. Tjörn. Sína. Sína. Fela. Fela. Viðgerð. Viðgerð. Könguló. Könguló. Tröst. Tröst. Þjófur. Þjófur. Tannkrem. Tannkrem. Pakki. Pakki. Nefna. Nefna. Gefa. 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 Fljótur. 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 Skjóta. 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 Aún. Aún. Aún.
Aún. Himinn. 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 Bekknum. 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 Undarlegt. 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 Velja. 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 Hæð. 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 Háskóli. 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 Gefa. Gefa. Fljótur. Fljótur. Skjóta. Skjóta. Án. Án. Himinn. Himinn. Bekknum. Bekknum. Undarlegt. Undarlegt. Velja. Velja. Hæð. Hæð. Háskóli. Háskóli. Vekkur. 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 Verður. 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 Stykki. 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 Íkorna. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Verða. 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 Áhugavert. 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 Ótti. Ótti.
Ótti. Ótti. Hljóður. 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 Fyrirgefningu. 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 Vekkur. Vekkur. Verður. Verður. Stykki. Stykki. Íkorna. Íkorna. Hvers vegna? Hvers vegna? Verða. Verða. Áhugavert. Áhugavert. Ótti. Ótti. Hljóður. Hljóður. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Snjallt. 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 Rúm. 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 Borð. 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 Vinna. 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 Nagli. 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 Markmið. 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 Hækkaði. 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 Vinsamlegast. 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 Sleppa. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Snjallt. Snjallt. Rúm. Rúm. Borð.
Borð. Vinna. Vinna. Nagli. Nagli. Markmið. Markmið. Hækkaði. Hækkaði. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Sleppa. Sleppa. Rugla saman. Rugla saman. Franska. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Ferðast. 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 Rólegur. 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 Bíómynd. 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 Röð. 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 Segja. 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 Dugleir. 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 Bæði. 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 Franska. Franska. Búa til. Búa til. Ferðast. Ferðast. Um. Rólegur. Rólegur. Bíómynd. Bíómynd. Röð. Röð. Segja. Segja. Duglegir. Duglegir. Bæði. Bæði.
Leiðilegur. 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 Knúsa. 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 Jafnvel. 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 Gras. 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 Strax. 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 Verkfræðingur. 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 Annar. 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 Ljúfengur. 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 Gönguferðir. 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 Saga. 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 Leiðilegur. Leiðilegur. Knúsa. Knúsa. Jafnvel. Jafnvel. Gras. Gras. Strax. Strax. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Annar. Annar. Ljúfengur. Ljúfengur. Gönguferðir. Gönguferðir. Saga. Saga. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Mikill. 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 Hált. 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 Rétt. Rétt. Rétt.
Rétt. Greiða. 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 Oft. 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 Þreyttur. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Vandræðalegur. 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 Skál. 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 Á meðan. Á meðan. Mikill. Mikill. Hált. Hált. Rétt. Rétt. Greiða. Greiða. Oft. Oft. Þreyttur. Þreyttur. Skiptast á. Skiptast á. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Skál. Skál. Aldrei. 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 Nerra. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Kæru. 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 Vasaklútur. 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 Ita. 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 Bilskur. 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 Hækka. Hækka.
Hækka. Hækka. Trubla. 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 Einhverstaðar. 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 Aldrei. Aldrei. Hnerra. Hnerra. Enga aðila. Enga aðila. Kæru. Kæru. Vasaklútur. Vasaklútur. Íta. Íta. Bílskúr. Bílskúr. Hækka. Hækka. Trubla. Trubla. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Málmur. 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 Bítu. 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 Heimskur. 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 Kartöflu. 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 Sundl. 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 Ellefta. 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 Nágranni. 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 Hillu. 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 Vista. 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 Ungfrú. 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 Málmur. Málmur. Bítu. Bítu. Heimskur.
Heimskur. Kartöflu. Kartöflu. Sundl. Sundl. Ellefta. Ellefta. Nágranni. Nágranni. Hillu. Hillu. Vista. Vista. Ungfrú. Ungfrú. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Latur. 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 Neitt. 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 Fyrst. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Uppáhalds. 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 Hver. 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 Útskrifast. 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 Sitja. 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 Halda. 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 Halda áfram. Halda áfram. Latur. Latur. Neitt. Neitt. Fyrst. Fyrst. Taka þátt. Taka þátt. Uppáhalds. Uppáhalds. Hver. Hver. Útskrifast. Útskrifast. Sitja. Sitja. Halda. Halda.
Rífast. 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 Ódýr. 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 Fortíð. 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 Vinsæll. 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 Hellir. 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 Kóla. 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 Mæta. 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 Snyrtilegur. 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 Slys. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Rífast. Rífast. Ódýr. Ódýr. Fortíð. Fortíð. Vinsæll. Vinsæll. Hellir. Hellir. Kóla. Kóla. Mæta. Mæta. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Slys. Slys. Hér að framan. Hér að framan. Fylgja. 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 Þetta. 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 Aftur. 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 Hvar. Hvar. Hvar.
Hvar. Viss. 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 Örlítið. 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 Efni. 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 Skilja. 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 Starf. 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 Fagna. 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 Fylgja. Fylgja. Þetta. Þetta. Aftur. Aftur. Hvar. Hvar. Viss. Viss. Örlítið. Örlítið. Efni. Efni. Skilja. Skilja. Starf. Starf. Fagna. Fagna. Olja. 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 Trúa. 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 Þvottahús. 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 Inni. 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 Hátt. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Þorp. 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 Augljóslega. Augljóslega.
Augljóslega. Augljóslega. Draga. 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 Alveg. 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 Olja. Olja. Trúa. Trúa. Þvottahús. Þvottahús. Inni. Inni. Hátt. Hátt. Á milli. Á milli. Þorp. Þorp. Augljóslega. Augljóslega. Draga. Draga. Alveg. Alveg. Ungur. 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 Takmörk. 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 Fjórðungur. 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 Eyða. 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 Klæðast. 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 Björt. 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 Einmana. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Flytja. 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 Lif. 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 Ungur. Ungur. Takmörk. Takmörk. Fjórðungur.
Fjórðungur. Eyða. Eyða. Klæðast. Klæðast. Björt. Björt. Einmana. Einmana. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Flytja. Flytja. Lif. Lif. Nútíma. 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 Vatnið. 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 Hunsa. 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 Skríða. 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 Teiknimynd. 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 Móta. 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 Gjöf. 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 Stutt. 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 Daglega. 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 Nútíma. Nútíma. Vatnið. Vatnið. Hunsa. Hunsa. Skríða. Skríða. Gagn. Gagn. Teiknimynd. Teiknimynd. Móta. Móta. Gjöf. Gjöf. Stutt. Stutt. Daglega. Daglega.
Dagblað. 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 Sirkus. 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 Gróft. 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 Myrkur. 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 Vakandi. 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 Skipstjóri. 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 Hugrekki. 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 Sveifla. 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 Verkfall. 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 Meðal. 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 Dagblað. Dagblað. Sirkus. Sirkus. Gróft. Gróft. Myrkur. Myrkur. Vakandi. Vakandi. Skipstjóri. Skipstjóri. Hugrekki. Hugrekki. Sveifla. Sveifla. Verkfall. Verkfall. Meðal. Meðal. Mun. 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 Tvisvar. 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 Binda. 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 Hvað? Hvað? Hvað?
Hvað? Fljótlega. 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 Inngangur. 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 Met. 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 Diskur. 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 Ferð. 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 Lau. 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 Mun. Mun. Tvisvar. Tvisvar. Pinta. Pinta. Hvað? Hvað? Fljótlega. Fljótlega. Inngangur. Inngangur. Met. Met. Diskur. Diskur. Ferð. Ferð. Lá. Lá. Vandræði. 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 Alla vega. Alla vega. Alla vega. Alla vega. F. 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 Jól. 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 Úlfur. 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 Áhorvendur. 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 Nó. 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 Heyra. Heyra.
Heyra. Heyra. Kastala. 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 Gott. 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 Vandræði. Vandræði. Allavega. Allavega. F. F. Jól. Jól. Úlfur. Úlfur. Áhorfendur. Áhorfendur. Nó. Nó. Heyra. Heyra. Kastala. Kastala. Gott. Gott. Dýrmætur. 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 Eiga. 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 Tár. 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 Bilun. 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 Matvöruverslun. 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 Súr. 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 Þjóta. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Mars. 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 Svo. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Eiga. Eiga. Tár.
Tár. Bilun. Bilun. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Súr. Súr. Þjóta. Þjóta. Á bak við. Á bak við. Mars. Mars. Svo. Svo. Útskýra. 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 Gleyma. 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 Vel. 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 Sprunga. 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 Keppninni. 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 Virðingu. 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 Áhugamál. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Umönnun. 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 Útskýra. Útskýra. Gleyma. Gleyma. Vel. Vel. Sprunga. Sprunga. Keppninni. Keppninni. Virðingu. Virðingu. Áhugamál. Áhugamál. Annað hvort. Annað hvort. Í gegnum. Í gegnum. Umönnun. Umönnun.
Poka. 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 Kvarta. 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 Innihalda. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Notæft. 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 Taka. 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 Foreldrar. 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 Afrita. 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 Skref. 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 Gæti. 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 Poka. Poka. Kvarta. Kvarta. Innihalda. Innihalda. Breiða út. Breiða út. Notæft. Notæft. Taka. Taka. Foreldrar. Foreldrar. Afrita. Afrita. Skref. Skref. Gæti. Gæti. Orsök. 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 Manneskja. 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 Sova. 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 Flia. Flia. Flia.
Flýja. Para. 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 Kasta. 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 Tilhera. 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 Ræðu. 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 Reglíf. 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 Uppskeru. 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 Orsök. Orsök. Manneskja. Manneskja. Sofa. Sofa. Flýja. Flýja. Para. Para. Kasta. Kasta. Tilhera. Tilhera. Ræðu. Ræðu. Reglíf. Reglíf. Uppskeru. Uppskeru. Eyja. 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 Annað. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Stærð. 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 Löngun. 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 Höfuðborg. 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 Saltur. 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 Sætur. Sætur.
Sætur. Sætur. Par. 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 Galla. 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 Eya. Eya. Annað. Annað. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Stærð. Stærð. Löngun. Löngun. Höfuðborg. Höfuðborg. Saltur. Saltur. Sætur. Sætur. Par. Par. Galla. Galla. Feimin. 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 Mau. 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 Leiva. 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 Sopa. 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 Súkkulaði. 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 Fljótt. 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 Vísindi. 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 Sammála. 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 Sap. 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 Sólríka. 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 Feimin. Feimin. Má. Má. Leifa.
Leiva. Sopa. Sopa. Súkkulaði. Súkkulaði. Fljótt. Fljótt. Vísindi. Vísindi. Sammála. Sammála. Sapp. Sapp. Sólríka. Sólríka. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Gott. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Þægilegt. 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 Frumskógur. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Kóróna. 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 Bið. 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 Betra. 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 Neta. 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 Einu sinni. Einu sinni. Gott. Gott. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Þægilegt. Þægilegt. Frumskógur. Frumskógur. Hver sem er. Hver sem er. Kóróna. Kóróna. Bið. Bið. Betra. Betra. Neta. Neta.
Segull. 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 Stöð. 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 Körfubolti. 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 Pósthús. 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 Heiðarlegur. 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 Ýmsar. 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 En. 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 Fjórða. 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 Sigla. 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 Mæla. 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 Segull. Segull. Stöð. Stöð. Körfubolti. Körfubolti. Pósthús. Pósthús. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Ýmsar. Ýmsar. En. En. Fjórða. Fjórða. Sigla. Sigla. Mæla. Mæla. Annar. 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 Ennþá. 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 Alltaf. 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 Dagsetning. Dagsetning. Dagsetning.
Dagsetning. Gegn. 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 Nemandi. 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 Hönnuður. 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 Þungur. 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 Lífið. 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 Heppin. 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 Annar. Annar. Ennþá. Ennþá. Alltaf. Alltaf. Dagsetning. Dagsetning. Gegn. Gegn. Nemandi. Nemandi. Hönnuður. Hönnuður. Þungur. Þungur. Lífið. Lífið. Heppin. Heppin. Klifra. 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 Haf. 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 Skína. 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 Bráð. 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 Kenna. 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 Munur. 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 Herra. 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 Vegna þess að. Vegna þess að.
Vegna þess að. Vegna þess að. Ósk. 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 Markaður. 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 Klifra. Klifra. Haf. Haf. Skína. Skína. Bráð. Bráð. Kenna. Kenna. Munur. Munur. Herra. Herra. Vegna þess að. Vegna þess að. Ósk. Ósk. Markaður. Markaður. Lína. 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 Ríkur. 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 Skák. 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 Sársauki. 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 Standa. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Endurheimta. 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 Skáp. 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 Afhýða. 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 Baðherbergi. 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 Lína. Lína. Ríkur. Ríkur. Skák.
Skák. Sársauki. Sársauki. Standa. Standa. Taka eftir. Taka eftir. Endurheimta. Endurheimta. Skáp. Skáp. Afhýða. Afhýða. Baðherbergi. Baðherbergi. Passa. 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 Fyrirgefa. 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 Tungu. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Hlusta. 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 Klóra. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Aðeins. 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 Neita. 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 Venja. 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 Passa. Passa. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Tungu. Tungu. Kveikja á. Kveikja á. Hlusta. Hlusta. Klóra. Klóra. Fara framhjá. Fara framhjá. Aðeins. Aðeins. Neita. Neita. Venja. Venja.
Skifta. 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 Hrættur. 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 Hata. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Öðlast. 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 Greiði. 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 Stemma. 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 Kynna. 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 Kúla. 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 Hiti. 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 Skifta. Skifta. Hrættur. Hrættur. Hata. Hata. Við hliðin á. Við hliðin á. Öðlast. Öðlast. Greiði. Greiði. Stemma. Stemma. Kynna. Kynna. Kúla. Kúla. Hiti. Hiti. Lesa. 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 Hættulegt. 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 Hósti. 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 Hæ.
Mikilvægt. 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 Blása. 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 Friður. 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 Lengra. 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 Verð. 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 Grínisti. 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 Lesa. Lesa. Hættulegt. Hættulegt. Hósti. Hósti. Mikilvægt. Mikilvægt. Blása. Blása. Friður. Friður. Lengra. Lengra. Verð. Verð. Grínisti. Grínisti. Miðja. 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 Framboð. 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 Teikna. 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 Einhver. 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 Lána. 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 Fyrirtæki. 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 Japanska. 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 Hringur. Hringur. Hringur.
Hringur. Klárt. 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 Fjara. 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 Miðja. Miðja. Framboð. Framboð. Teikna. Teikna. Einhver. Einhver. Lána. Lána. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Japanska. Japanska. Hringur. Hringur. Klárt. Klárt. Fjara. Fjara. Bitur. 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 Telja. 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 Peninga. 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 Íkring. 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 Tvöfalt. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Augnablik. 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 Meiða. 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 Sulta. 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 Útsýni. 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 Bitur. Bitur. Telja. Telja. Peninga. Peninga.
Íkring. Íkring. Tvöfalt. Tvöfalt. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Augnablik. Augnablik. Meiða. Meiða. Sulta. Sulta. Útsýni. Útsýni. Brjóta. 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 Líka. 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 Setning. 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 Þótt. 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 Vilt. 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 Andstæða. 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 Tungumál. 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 Kjósa. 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 Nokkrir. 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 Blóð. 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 Brjóta. Brjóta. Líka. Líka. Setning. Setning. Þótt. Þótt. Vilt. Vilt. Andstæða. Andstæða. Tungumál. Tungumál. Kjósa. Kjósa. Nokkrir. Nokkrir. Blóð. Blóð. Fá.
fá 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 sjötta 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 giftast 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 svangur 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 kettlingur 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 krukku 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 hamar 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 vaxa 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 strand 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 eldrús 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 fá fá sjötta sjötta giftast giftast svangur svangur kettlingur kettlingur krukku krukku hamar hamar vaxa vaxa strand strand eldrús eldrús engin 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 hefðbundin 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 lím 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 ljós ljós ljós
Slétt. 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 Síðan. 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 Þakka. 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 Varlega. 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 Veltu. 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 Kínverska. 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 Engin. Engin. Hefðbundin. Hefðbundin. Lím. Lím. Ljóð. Ljóð. Slétt. Slétt. Síðan. Síðan. Þakka. Þakka. Varlega. Varlega. Veltu. Veltu. Kínverska. Kínverska. Þyrla. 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 Búast. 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 Magaverkur. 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 Vinkjarnlegur. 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 Almennt. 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 Þörf. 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 Rúlla. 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 Fullkomin. Fullkomin. Fullkomin.
Fullkomin. Finna. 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 Fylla. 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 Þyrla. Þyrla. Búast. Búast. Magaverkur. Magaverkur. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Almennt. Almennt. Þörf. Þörf. Rúlla. Rúlla. Fullkomin. Fullkomin. Finna. Finna. Fylla. Fylla. Rík. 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 Höfuðverkur. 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 Þeirra. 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 Hrópa. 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 Saman. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Læsa. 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 Ævintýri. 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 Kolkrabba. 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 Láta. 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 Rík. Rík. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Þeirra. Þeirra.
Propa. Propa. Saman. Saman. Flýttu þér. Flýttu þér. Læsa. Læsa. Ævintýri. Ævintýri. Kolkrabba. Kolkrabba. Láta. Láta. Sandur. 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 Sjöunda. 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 Orðabók. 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 Erlendum. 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 Heimurinn. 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 Opinber. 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 Höndla. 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 Byrðast. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Dónalegur. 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 Sandur. Sandur. Sjöunda. Sjöunda. Orðabók. Orðabók. Erlendum. Erlendum. Heimurinn. Heimurinn. Opinber. Opinber. Höndla. Höndla. Byrðast. Byrðast. Koma inn. Koma inn. Dónalegur. Dónalegur. Kraftaverk.
Kraftoverk. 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 Mikið. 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 Bíta. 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 Berg. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Dauður. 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 Eitthvað. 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 Sem. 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 Mynd. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Kraftoverk. Kraftoverk. Mikið. Mikið. Bíta. Bíta. Berg. Berg. Nú þegar. Nú þegar. Dauður. Dauður. Eitthvað. Eitthvað. Sem. Sem. Mynd. Mynd. Í uppnámi. Í uppnámi. Sölu. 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 Leikhús. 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 Fjársjóður. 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 Leigubíl. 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 Leigubíl.
Öld. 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 Fær. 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 Hreyfing. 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 Undra. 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 Frægur. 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 Slæmt. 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 Sölu. Sölu. Leikhús. Leikhús. Fjársjóður. Fjársjóður. Leigubíl. Leigubíl. Öld. Öld. Fær. Fær. Hreyfing. Hreyfing. Undra. Undra. Frægur. Frægur. Slæmt. Slæmt. Sviði. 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 Deila. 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 Risaela. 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 Hugsa. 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 Áttunda. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Hugur. Hugur. Hugur.
Hugur. Vitlaus. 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 Tjá. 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 Sviði. Sviði. Deila. Deila. Risaðla. Risaðla. Hugsa. Hugsa. Áttunda. Áttunda. Æfa sig. Æfa sig. Hugur. Hugur. Vitlaus. Vitlaus. Tjá. Tjá. Öðruvísi. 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 Engill. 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 Fingur. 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 Erfitt. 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 Veit. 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 Áætlun. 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 Frí. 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 Úti. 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 Þjóna. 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 Nema. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Engill. Engill. Fingur. Fingur.
Erfitt. Erfitt. Veit. Veit. Áætlun. Áætlun. Frí. Frí. Úti. Úti. Þjóna. Þjóna. Nema. Nema. Festa. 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 Bænum. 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 Krakki. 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 Sjúkrahús. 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 Blokk. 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 Mest. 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 Undirrita. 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 Byggja. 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 Tölva. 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 Reiðufé. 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 Festa. Festa. Bænum. Bænum. Krakki. Krakki. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Blokk. Blokk. Mest. Mest. Undirrita. Undirrita. Byggja. Byggja. Tölva. Tölva. Reiðufé. Reiðufé. Reiður.
Reyður. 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 Jarðvegur. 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 Bað. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Ekkert. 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 Sjúkrabíll. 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 Vondur. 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 Sapna. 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 Hávar. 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 Hræðinlegt. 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 Reiður. Reiður. Jarðvegur. Jarðvegur. Bað. Bað. Koma með. Koma með. Ekkert. Ekkert. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Vondur. Vondur. Sapna. Sapna. Hávar. Hávar. Hræðinlegt. Hræðinlegt.